Les mots, l'amour, la bouche aspire-t-elle au sexe ou bien le sexe aspire-t-il la bouche? Vieille histoire de la poule et l'œuf. Au commencement était le désir, certes. Mais le désir était-il sexuel ou buccal? Lorsque quelqu'un dit je t'aime à quelqu'un, que veut-il dire au juste si tant est qu'il le veuille? Quelle place occupe le sexe dans la bouche de l'humanité? Est-il antérieur ou est-il postérieur? Existe-t-il un effet de causalité entre les lèvres supérieures et celles qui se passent de commentaires? Est-ce que je parle pour être aimé ou est-ce l'amour qui me fait parler? Ma première expérience sexuelle, il fallait s'en douter, me plongea dans des abîmes de perplexité. Non loin, à voix d'oiseau des affres de la création, il ne sortait plus un mot de ma bouche sans que je n'encontre la provenance. Et en faisant l'amour, désormais, je me tenais quoi? L'oreille au taguet, je draguais le vocabulaire, écumais les métaphores œcuméniques. Les analogies consensuelles, sans parler des lapsus. Qu'une femme voit devant moi un verre plus sec en se donnant « Dieu que c'est bon, ou Seigneur que ça fait du bien », j'y voyais aussitôt un présage. Très vite, cette gymnastique occulte ébranla profondément la confiance que j'avais accordée à ma langue maternelle. Tout dès lors devenait suspect. Les sons les plus familiers établissaient entre eux, sous mon nez, les rapports les plus inopinés. Des mots masqués se parlaient dans ma langue, utilisant les miens pour véhiculer leur saleté. Chaque syllabe, je le savais, était habitée d'une cochonnerie qui peignait le sommeil. Elle se faisait du pied dans mes conversations de table et se fixait des rendez-vous secrets dans les arrière-pensées des consciences les plus averties. Ainsi le sexe prenait-il corps par l'inoculation du verbe. Il fécondait la langue. Mais c'est ça le plus grand détail. Les paroles et les cris s'envolent. Il ne restera rien. En vérité, je vous le dis, à l'exception peut-être d'une omelette baveuse. Où Dieu, gros et gras comme un coq en Pâques, viendra, en rigolant, s'étaper des mouillettes arrosées au grand cru. Notre Père qui es aux cieux, si tu peux m'entendre, je n'ai rien à moi non plus contre les spiritueux.